documentary basta mynd i'r llawr i'n dal o'r Matthew Morgan a dwi'n cymryd yn arbennig wedyn i ddod i swydd o. Cymaint o bygythiad yn diwedd o unrhyw le ar y cafet fel y bel yn mynd yn rhydd ar cyflymdra yna ochr gani ma' nhw'n sôn amdano Dirksen falle yn symud i'r canol rhyw bryd fel yr 30 jyst i roi rhywfaint o'i o bresenoldeb corfforol fel rhydwr ond e. Wel ie, mae'n digon mawr ond ar hyn o bryd mae'n ei job yn arbennig i nhw. Oedd yn ei bygythio yn yr awyr a, wel, bydd yr argraff yna oedd i ymateb. Fe oedd y cyntaf ymateb yn gyflym cyn yr amddiffyn, cyn unrhyw un arall i ddigo fe yn yma. Trosiad y gywir gan Matthew Morgan. A'r gwedd felly mewn gêm anifed ar ôl 5 munud ar 20. 7 pwynt ar y blaen.